Evet, шъугу егъуа орэдхэма? Evet, bu şarkı Poyra köyünden derlendi Eskişehir'in. 8 tane Poyra köyünden derlenmiş şarkı var Kanakajga Oradker albümünde. Demek ki 1000 tane Çerkez köyü vardı Türkiye'de kurulan. 8000 tane şarkımız yok olmuş arkadaşlar bu topraklarda. İşte bunun adına maalesef kültürel soykırım deniyor. Keşke bu şarkılar yaşayıp Türkiye'yi zenginleştirseydiler. İşte bir büyüğümüzün topladığı 8 şarkıdan biriydi. Şimdi hareketli bir parça, söz ve müziği bana ait. Çerkeslerin tarihteki ilk ve tek partisi olan Çoğulcu Demokrasi Partisi'nin de seçim şarkısıydı bu şarkı. Adya Paritker, ana vatanda ve Türkiye'de yaşayan tüm Adya Paritlerine gelsin. Ve kızı Albina Özden'e teşekkür ediyoruz tekrar. Иджы хэгъэгум хэкӏыгъэ артистхэр хьакӏэ тиӏ. Бэдэнэкъо Tambot. Тимбот. Evet. Evet, sıra geldi Maykop'tan gelen misafirimizi anons etmeye. Daha bebekken tiyatroyla uğraşmaya başladı. Kendisi tanıştı tiyatroyla ve henüz 7. sınıfa gidiyor ama o da yeteneklerimizden biri. Maret Ujuhu'nun çalışmalarını seslendiriyor aynı zamanda. Karşınızda Bıdını Kotambot. Шъыпчыхьашӏу ныбджэгъу лъапӏэхэр. Усэм ыцӏэр адыгабзэр. Адыгабзэр огу нэфынэу къабзэ, насып нэгоу дахэ, кӏэлэ джэгоу чэфы, пщэсы лъэгоу шъэфы, сабыибэу хые, щылыч ӏашэу пкъые. Уиныбджэгъумэ убзэ, уиджэгъогъумэ бгыбзэ, гъэбэжъу мафэу къерэщх, шыблэ макъэу орэщх, сэ сиощх, сищхы макъ, сэ сигъашӏ, сыбзэ закъу, сыщыгъаӏ, сыгъэпсалъ, ущэӏэфэ сипӏалъ. Шъопсэу, ыдж адыгэ ӏанэр. Адыгэ ӏанэр лъэкъуищ, ищыгъу-пӏасти хьалэл. Урагъэблагъэмэ пэтӏысхь, укӏытэм земыгъэфыз. Къыпфытралъхьэрэр зыӏулъхь, зыӏулъхьи кӏэмыгъэз. Къызгурегъаӏо тэтэжъы, адыгэ ӏанэр фэд лӏыжъым. Шъхьэкӏафэ фэпшӏын тефэ, зэрэунагъоу тыӏофэ. Адыгэ цыер. Сишъау, мэфэкӏышъ непэ шӏухьафтын сэ къыпфэсшӏын сыгу хэлъ. Учэфэу цӏыфмэ уахэтын, гушӏуагъор угу ерэлъ. Мы джанэр уянэ о пфидыгъ, лӏыхъупхъэм ифэшъуашэу. Опсэу, сишъау, къыозэгъыгъ адыгэмэ яшъуашэ. Уятэжъ пфишӏыгъэу мыр щазым, уянэжъ ыхъагъ лъэпэдыр, лъэкъуитӏуи язи мыузын, фэшӏу къабзэх, шъэбэ дэдэх. Мыр цые, лӏыгъэм игъогу къин, къэмыщтэу пхырищыгъ, ищытхъу ащ, къушъхьэм нахьы ин, улӏынэу ори пщыгъ. Тыжьын бгырыпхыр убг къещэкӏ, тыгъэпсыр теджэгукӏэу, къыпылъхь ащ къамэр, уемыщэч, ышӏыгъ адыгэ гъукӏэм. Сишъау, о непэ ушъхьафит, угу щизэу ущыӏэнэу, дашт тибыракъи джы тыфит, ташъхьагъ ар щыдгъэӏэнэу. Тхьауегъэпсэу, Тембот. Отхэжь. Evet, teşekkür ediyoruz Tambot'a da. Şimdi sırada tekrar Mezenef var. Şeşen'le bu kez karşımızda olacaklar ama Mezenef demişken Tjilka'yı anmadan olmaz diyoruz tabii ki. Tjilka ile beraber Tjilka'nın elim kaybından sonra onun anısını yaşatmak için İÇD binasında bir stüdyo kuruldu. Bu stüdyoda çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Bu çalışmalardan bir örnek şu anda Şeşen dansı ile beraber birlikte dinleyeceğiz. Huzurlarınızda Mezenef. Thank you. Saygıdeğer misafirler, ufak bir düzeltme yapma ihtiyacı hasıl oldu. Demin Mezenef ekibi için İÇD dedim. Bağlarbaşı İstanbul Kafkas Kültür Derneği'nin çalışmaları olduğunu düzeltmek durumundayım. Tekrar teşekkür ediyoruz Mezenef'e. Onlar soluklanırken biz programımıza devam ediyoruz. Şimdi tekrar şiir diyeceğiz. Cihat abimizin sevgili kızı Süheda Ulus şiirlerini okumak üzere sahnede efendim. Телъхьэ уанэр си шым, уэ сышынэхъыщӏэ. Зауэм сэ сыкӏуэну тажкӏэ сокъуэдий. Сэ уанэгу сыкъихурэ губгъуэм сыкъинами, си уэрэдыр жыфӏэурэ гуэшхэм фигу сивгъэлъ. Телъхьэ уанэр си шым, уэ сышынэхъыщӏэ. Гъащӏэм гу щызмыхуэу нобэ шым сошэс. Сэ уанэгу сыкъихурэ губгъуэм сыкъинами, си уэрэдыр жыфӏэурэ гуэшхэм фигу сивгъэлъ. Си анэр къыщӏэупщӏэм къэзгъэзэжу жыӏэ. Ди адэр къэупщӏами пэжыр щомыбзыщӏ. Сэ уанэгу сыкъихурэ губгъуэм сыкъинами, си уэрэдыр жыфӏэурэ гуэшхэм фигу сивгъэлъ. Тхьэупсэу бзэ цӏыкӏу, тхьэупсэу. Başka bir yere de uğraması gerekiyor. Dolayısıyla izin istiyor. Geldikleri için teşekkür ediyor. Plaketi kabul etmedi. Kaya خاكو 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 زبدو خاكو خسين قرغ زحق شبوي خاكو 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 زبدو خاكو خسين قرغ زحق شبوي يو يا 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 Тхьауегъэпсэу. Тхьауегъэпсэу Тамbi. Allah yolunu açık etsin. Güzel haberlerini bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz tekrar Tambi'ye. Evet, Maykop'tan gelen misafirlerimiz var dedik. Bir diğerini anons edeceğiz şimdi. Adiye Televizyonu ekibinden güzel sunucu, aynı zamanda meslektaşım Teuf Svetlana karşınızda. Şükür Asıl. Müziği varmıştı. Svetlana. Щэпсэух дунаим адыгэ лъэпкъхэр, дахэшъы дахэ ягугъэ нэпкъхэр, тыгъэмкӏэ гушӏох, ощх фаби паплъэх, яхьэсэ шӏыгъэ чӏылъэм щэшъхьалъэ. Цӏыфыр къафэхъумэ, гушӏуагъом пае шхончкӏэ ошъогум, огум дэуаех. Насып къежьапӏэр чъыгкӏэ фаублэ, къыфэкӏмэ, блэкӏырэм фэхъун жьаупӏэ. Щэпсэух дунаим адыгэ лъэпкъхэр, дахэшъы дахэ Ягугъэ нэпкъхэр насыпым факӏох, ер ӏуагъэзыкӏы, щынапхэм ыпсэ лӏыгъэм ӏуелӏыкӏы. Тыжьын бгырыпххэр тыгъэпсы блэрых, къамэу аголъхэр пыйкӏэ хьазырых. Джы къызнэсыгъэм, зэман блэкӏыгъэм, тхьамыкӏагъоу тэ тызхэтыгъэм ибэлахь гуӏи тынэгу кӏэкӏырэп, игугъуи тэшӏы, тымышӏын тлъэкӏырэп. Щэпсэух дунаим адыгэ лъэпкъхэр, дахэшъы дахэ ягугъэ нэпкъхэр, тыгъэм кӏэгушӏух, ощх фаби паплъэх, яхьэсэ шӏыгъи чӏылъэм щэшъхьалъэ. Лӏыгъэкӏэ паплъэх, сабыйхэр рапӏух, ягъогуи фаблэу къырэкӏох. Шъуипчыхьашӏу ныбджэгъу лъапӏэхэр, усэу сыкъызэджагъэм зытхыгъэр Мэщбэшӏэ Исхьакъ. Ыцӏэр Адыгэхэр. Щэпсэух дунаим адыгэ лъэпкъыр. Лъэшэу сигуап нычхьапэ мыщ фэдэу Адыгэ Республикэм шъуфэгушӏонэу илъэс 93 зэрэхъурэм пае мы пчыхьэзэхахьэ дахэр зэрэзэхэшъущагъэм пае ыкӏи тэ тихэку илӏыкӏоу тыкъызэрежъугъэблэгъагъэм пае. Лъэшэу тышъуфэраз ти Адыгэ хэку щыпсэухэм ацӏэкӏэ шӏуфэс сэлам фабэ къышъосэхы. Адыгэ Республикэм имэфэкӏ хигъэунэфыкӏыгъ. Зэхэхьэ зэфэшъхьафхэр Мыекъуапэ щыкӏуагъэх. Джы непэ Истамбыл щыкӏорэ зэхахьэр лъэуж дахэу Мыекъуапэ пыдзагъэу хъугъэ. Арышъ, есэӏуалӏэ тиреспубликэ гупсэу шъори, тэри, тишъолъырэу тиӏэр бэрэчэтэу, нэхъоир къебэкӏэу, дахэкӏэ тызэхахьэу, зыкӏыныгъэ тхэлъэу, илъэсыбэрэ тыпсэунэу есэӏуалӏэ. Адыгэ лъэпкъыр орэпсэу, Адыгэ Республикэр орэпсэу. Тхьаугъэпсэу Тёщ Света. Duygularımıza tercüman oldu kendisi. Teşekkür ediyoruz tekrar. Şimdi huzurlarınızda asalet ve estetiğin timsali bir dansla Kafe Mezenef huzurlarınızda. Henüz hazır değiller. Biraz daha bekleyeceğiz kendilerini. Ныбджэгъу лъапӏэхэр, ӏэгур еӏо. Къысфэжъугъэгъу, джыри зэ къырерэгъэжьэжь. Сэгумэкӏышъ ары къысфэжъугъэгъу. Arkadaşım müziği tekrar alıyoruz. Ятӏонэрэ орэдыр къытхилъхьан. İkinci, ikinci müziği koyuyoruz. Шъопсэу ныбджэгъу лъапӏэхэр сценэм апэрэп сыкъызэрэтехьэрэр ау кӏо сэгумэкӏы лъэшэу сыда пӏомэ сыкъыздэкӏуагъэ къэралыгъор апэр сбищ сыкъызэрэкӏорэр лъэшэу сигуапэ адыгэхэм непэ тазэрэӏукӏагъэр мы зэхахьэр зэрэзэхэщагъэр тыкъызэреблэгъагъэм пае тышъуфэраз зэхэщакӏохэм зафэсэгъазэ тиошъогу мамырэу псауныгъэ пытэ тиӏэу тизэпхыныгъэ пытэ зэпытэу тыщыӏэнэу Тхьэм селъэӏу шъопсэу. Шъопсэу шъукъызэзиӏагъэмкӏэ шъукъызэрэ сфэгумэкӏырэмкӏэ зы номеркӏэ нэмыкӏ орэд къэсӏощт арышъ джыри сыкъытехьащт хъяркӏэ сӏорэп. Шъопсэу. Тхьауегъэпсэу Замирэ. Saygıdeğer misafirlerimiz, programın sonuna geldik. Son olarak huzurlarınızda Zamire'yi tekrar sahneye alacağız. Adıya Bırak şarkısıyla geliyor bu kez. Katılımcı tüm sivil toplum örgütleri ve derneklerimize çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Шапсау. Тибрак даха. Бара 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 ярагаббат там. Тишап там бара бара ягапсау. Ташагапсау. Çaylaka diyeceğim pero şukak. Evet, Adiye düğününe başlamadan evvel sevgili başkanlarımızı aile fotoğrafı çektirmek için sahneye davet ediyoruz. Evet buradayız. Çekiyoruz fotoğraf. Teşekkürler. Sevgili gençler, mahalle düğün için sahne sizin.